markþjálfun í mínum huga er ótrúlega öflugt tæki til þess að hjálpa fólki að þroska sig og þróa. Markþjálfun er að leyfa aðra að komast að því hvað þú vilir. Hvernig er að fara að finna sína leiðir? Markþjálfun, það er... Já, þannig byggir á svona ákveðin hugmyndafræði en svona í stuttumáli þá er það kannski ákveðin samtalstækni í raun og veru til þess að búa til aga samtal þar sem kemur, þar sem fólk hefur tækifæri eða viðmælandinn og markþjálfun líka hefur tækifæri til að þroskast og læra. Flott spurning. Ég lít á markþjálfun sem verkfæri til þess að fá fram það besta í fólki. Verkfæri til aðstoða fólku að vaxa. Og síðast en ekki síst að virkja þann kraft sem í hverju mönnu býr. Og hafði sagt þetta þá svona. Fyrir mér er þetta stórkostlegt verkfæri til að laða fram það besta í fólki. Markþjálfun er ákveðin verkfæri sem við fáum í hendurnar. Þetta er verkfæri sem er hugsað til þess að aðstoða einstaklinga í að komast yfir hindranir til að taka skref í sínu lífi jafnvel eða ég getum orðað þannig að þú ert kannski með einhverja sýn sem þú sérð illa og þurft að skýjum fyrir þinni sýn og markþjálfun er svona tæki sem að dregur kannski svolítið frá skýn þannig hún sjáir markmiðið því betur og í þeirra leiðandi auðvitað með að nálgast þeir. Hvað er markþjálfun? Markþjálfun fyrir mig er að raunur að þú getur láta draumana verða veruleika. Þú getur séð draumana þín að rætast og þú fær verkvæði og tól og tæki til þess að byggja sjálfveg, stekka sjálfveg, bygga sjöndundarhyggjinn og vaxa sem persóna, sem einstaklega.